About lagi ako sa family. History. Bilay edad ni tatay nga namatay. Ako. 57. Kinanay? Uy, si nanay nakalimot. 57, I know. I was there when you were there. 57, no? 56. I know. Si Ante Mary nakakuha naka-answer. Kaduhang question. Ano sa ang birthday ni tatay? Pastilan mga anak, nakalimot. Ano sa ang birthday ni tatay? December 32, 1932. Ano sa ang birthday ni tatay? Asan yung mga anak dito? Ay, Regino! Wala, supla! Supla! Ay, ano sa ang birthday ni tatay? May 13. 19 forgotten. Dadagdag man ito all. Ang mga babago na all. Tulong ang question. Ano sa kasal si nanay o tatay? Ano sa kasal si nanay o tatay? Si Ate Abet nakabalo na kay may kamagwangan. Diyos ko Lord. Kabalo si unsa nga bulan ng pizza? Ha? Wala Japon? Ay, sige mo na munta di ay. Di man po sila musultis nanay. Mau ka na? Tatay. Cuman, ready na ang kuwan? Ready na? Si Auntie Mary na ito nakatubag sa usawang question. Ako sir, hindi po. Ate Mahin. Tapay last question. Kasi makabalo ng mga isa sa anak. Pila ka tuig nag-ikong sila nagtatay usa namatay si tatay. Ako ako kabalo sa tubag. 70 minus 58. Pila ka tuig si nanay o tatay nag-ipon usa namatay si tatay. 58 years sila nagkauban. Bila edad ni Abit? Pila sila ka tuig nag-uban. Ha? 20. Siya 19. Oh, asa na to? Dong, dali dong. Uban na na. Okay, ready, get set. Bisa mana deh? Ready, get set, camera.
So, nag-isang. Sige. Sobra na. Ipunta na sa sagtang. Kailan? Kalikamot. So, ready? Get set. Ipunta siya yung baba. Kalikamot eh. Kung mahulog. Ana. Hindi. May hawila isa kamot. Ana. Wakal yung batakap. Ready? O, sige. Ready? Ready? Sige na, ready? Ready? Butang sagtang. Ready? Ready? Get set, go! 1, 2, Dali ka mote! Picture eh! Down! Dali! Ay! Ang tika ang pagagay! Winner! Gang! Ang dollar na to diha, gang! Mapwede pa man na duha ka teloy. Sige. Be. Oy. Ay, tanungan. Try ka ba na? Relax ka.
Ano picture kayo? Dili man na yung kanawing. Wala na eh. Hello. Hello, mic test. Hello, hello. Hello, mic test. Hello, hello. Yes. Yes. Adik ang panahon kung bakit ngayon ko lang nasaksihan isang katulad mo sa hanap noon kita nakilala sana noon pa lang iyong puso ay nais na magmahal. Hello, mic test. Hello, hello. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello. Till you tell me to, I make love to you like you want me to, and I hold you tight, baby, all through the night. I'll make love to you like you want me to, and I will not let go till you tell me to. Wanted someone like you, someone that I could hold on to. Give my love until the end of time. But forever was just a word, something I only heard of that. But now you're always there for me when you say forever. I believe, baby, you're my destiny. You and I were meant to be with all my heart. Baby, all we need is just a little faith. 'Cause baby, I believe the love
Ito na mga sa uso, ay winigati. In this world, all that I ever need is in your eyes, shining at me. When you smile, I can feel all my passion unfolding. Your hair brushes mine, and a thousand sensations seduce me 'cause I do cherish you for the rest of my life. You don't have to think twice. I will love you still from the depths of my soul. It's beyond my control. I'm waiting. And it outside my emotions. Didn't know where I was going till the day. You don't have to think twice. I will love you still from the depths of my soul. It's beyond my control. I've waited so long to say this to you. If you're asking, do I love you this much? Yes, I Magsorba na lang, no? Bisaya na. Ha? Bisaya? Ay, kanta na doon eh. Tuglo mo ka na yan. Unsa man yung kanta ni Maxurban? Ha? Unsa man na? Magsorba, ito tanaw na ako. Mukon siya ba? Akong birthday. Ah, di ko kabalo na na. Ako, nagod ni. Kumbulata. Ayop na kumbula. Mas isda yan. Mimito ba? Mga isdas batok. Kapatid ko man eh. Oh, natulog. Ah, sige lang. Isdas batok. Isda. Batok ba? Pinakapahita pa sa unahan. Hello. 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 Mahal baterya yan. Paano? Wireless. May magsipunta ang mundo eh. Ay, sa simana. Nahurot na. Ing. Nahurot na. Nahurot na. Memory. Ha? Hello, mic test.